Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua yang mengatasi gangguan batuk ngiklik pada malam hari. Jadi seumpama kita tengah malam kebangun batuk ngiklik gitu, tenggorokan itu rasanya gatel banget gitu. Jadi terapinya itu cukup sederhana sekali dan mudah dipraktikkan. Mungkin sambil ngantuk pun bisa dipraktikkan. Jadi saat kita merasakan itu, kita bisa langsung bangun minum air putih yang banyak gitu, yang itu bisa meringankan juga. Kemudian kita iseng aja ini telapak tangan ini pas telapak tangan tengah ini ya, kita pijit-pijit sambil ngantuk-ngantuk juga nggak apa-apa ini. Jadi ntar kalau pas telapak tangan sini sambil ngantuk-ngantuk kita pijat, itu ntar akan ada rasa sakit sengkring-sengkring ngono. Sengkring-sengkring bahasa Indonesianya apa ya? Rasa nyeri-nyeri gitu. Itu kita pijat-pijat pas tengah telapak tangan ini ini kita pijat tangan kiri tangan kanan bergantian sambil mata merem juga nggak apa-apa. Ntar sambil dirasakan tenggorokan kerongkongan itu yang rasanya gatel, rasa gatel kayak pengen digaruk, padahal nggak bisa digaruk ya orang karena batuk. Itu kita praktekkan terus. Kita ini sambil kita rasakan tuh biasanya antara itu gatalnya itu secara otomatis itu hilang sendiri. Kita bisa tidur pulas lagi. Detiknya ini cuma satu, ini kiri kanan, tapi ini kiri kanan. Kiri kanan ini darurat, kita pijat, kita tekan unyel-unyel, tekan unyel-unyel gitu. Kiri kanan kita pijat untuk yang batuk ngiklik pada malam hari. Jadi pas bangun malam hari kebangun karena tenggorokan gatal gitu kan, kadang kan sering ya. Jadi pas pulas-pulasnya tidur kita kebangun gara-gara batuk itu sendiri. Oke, mudah-mudahan itu bermanfaat. Silahkan di share video ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Dadah.